Khowai Champahour Thanani Bisingo Kobjak Tulashikhar Chowmuhani Hatio Achumsa Horjwlai Bachama bai Khamwi Thapla Chakha Khungba Phalnok Pathago Fire Service ne Adongrok Thangwi Horbwtharma bai Yaphao Phaikha Horjwlai Abati munoti Khorang sa Phalnok ni nokfang sakata muni bagai abahike Horjwlai Bachama abonati mungsa sia hanai Fiaba o Horjwlai Bachama bai Khamwi Thapla Chakha tapos Debormani Ravar Phalnok Monica Debormani Computer Shop Abhimanyu Debormani Akaran Bermani Phalnok Mongol Debormani Cha Phalnok Debu Debormani Muikathong Phalnok Abo bai belakinu dera mongok laika Phalnok ni nokfang rok Bita dos rok khangkana sajang noko laika Putek no putek khna ka Eko no tin dana phalai khumui glass kuji dukan khangba khangkan sahar kai khai gata sa Norong ni kuno sonde har tan ke borok bai sokjang mane obo hairo abo rokai sonde hori kerno bachin ke bodi mama riba Norong ni ora busuk hazar ni ano rokai ano tinga jotani nong milu inoro motamuti khangkana le jota milu no khai tapi inoro no khungbusuk dogan khangka noro pasta dukan kagani sinumung an mongol daga mo bo hatio klai bo bazar mo Tulashikhar hospital Chini Abati munoti nyu chaitu winaitu mungko kharsak tabok police abai hininu shaka Champahour Thanani ASI Shamal Deborma bo time ro mo dogan ro khangka khungbusuk ro korok khangka dogan khoro busuk ni khangka dogan ro mo bo PS be khobja bo hatimo sar ni sinumung Abai kenu Phalnok Khamwi Thapla Bachama bai Phalnok ni nokfang rok ni Bisingo nuk Chakha Khamwi tamani hinke nok khungnai kolani bagai boroni azirani lama tungsano tongmani abo bo Khamwi Thapla jajak tabo Khowai ni shimi biplomni kok Chini Khorang